puas xav pom tias yawg tub hluas no a nyuj nyuam qhuav 13 14 xyoo xwb lauj, txawj xim txhuv tas siab nrho li na. Tsim txiaj heev na yawg no na, xim txhuv keej keej na. Nws niam thiab nws txiv ces yeej cia nws xim txhuv xwb ces txog moo kawm ntawv ces mus kawm ntawv lawm. Xim txhuv keej tshaj plaws thiab tsim txiaj tshaj plaws lawm. Loj tuaj yuav poj niam mas lub neej yuav zoo na thiab yuav tsis ntaus poj niam na. Keej xim txhuv na, coj nej mus saib nws cov txhuv nws xim saib zoo li cas na. Xim txhuv laib zoo nkauj na. Yawg hluas no a nyuj nyuam qhuav 13 14 xyoo xwb nws yeej tsis mus ua si li, nws yeej nyob xim txhuv xwb na. Tau tej tug tub tsim txiaj li no nyob zov tsev mas mus txoj kev twg los yeej tsis nyuaj siab. Nyob tsev thiab xim txhuv xwb na, nws yeej tsis mus dab tsi na. Xim txhuv laib zoo nkauj heev na. Leej twg tuaj xim txhuv ces tuaj rau ntawm uas 5 6 ntawm no na. Nws kuj xim txhuv thiab, xua los nws kuj txawj luj thiab, nws yeej nyob ua txoj hauj lwm no xwb na. Leej twg muaj ntxhais zoo nkauj tej ces tso yuav yawg no na, yawg no mas nyob tsev thiab xim txhuv xwb na. Nquag heev, yeej tsis mus leej dab tsi li na, tsis haus nees tsis mus ua dab tsi li, tsis nrog phooj ywg li. Nws yeej ua nws txoj hauj lwm no kom tau nyiaj xwb, pab niam thiab pab txiv xwb na. Leej twg tuaj xim thaum twg los nws yeej nyob tsev thiab, yeej los ua nws niam nws txiv txoj hauj lwm xwb na. Me nyuam tub ces lub no ces tau zog noj na, me nyuam tub ces pab tau leej txiv ntawd. Txiv tuaj ib tog tub tuaj ib tog ces tau ntag na. Me nyuam ntxhais mas ua hauj lwm hnyav tseem tsis tau laib na. Kawm ntawv keej kawg thiab os, yog no na, kawm lej kuj keej kawg, qhab nyi xaj kuj keej kawg, khe mis kuj keej kawg. Lub xyoo no tseem ua nyob xwb tsis tau kawm ntaub kawm ntawv ces kuj los zov rawv hoo xim no los pab niam pab txiv thiab, zov rawv lub hoo xim no xwb na. Laib nyiaj ces yog no pab nkaus xwb na. Yog no tsis nyob zov tsev ces tsis tau nyiaj li. Leej twg muaj ntxhais zoo nkauj ces kav tsij cia tham yawg no thiab cia yuav yawg no xwb tij li na. Kuv coj nej mus saib lub hoo xim no thiab mas, lub hoo xim no tsis yog lub hoo xim me, lub hoo xim no muaj lab npau fais ntau tas siab. Kev cua los kuj loj kawg nkaus thiab, muaj tej lub dais tom no kuj loj kawg nkaus thiab. Lab npau fais nyob pem no los kuj ntau kawg nkaus li thiab na. Tab sis mas nws kawm ntawv keej ces nws yeej paub cov lab npau fais no zoo thiab ces nws niam nws txiv qhia ib zaug rau nws xwb ces nws yeej txawj kov txawj ua li na. Tsim txiaj kawg, nyob tsev ces zov li no ces tau hauj lwm ntag. Tsheej uas pawg xua, tsheej hnab xua tim no los nws yeej muab ntim tib, ntim uas pav cia tib si. Leej twg tuaj yuav txog ob peb puas tuj, txog ob peb puas kis lus los nws yeej thauj tib si xa mus muag tib si na. Cov xua nyob tim no los yeej muab muag tas li thiab na, tshuav me me no xwb. Nws yog tus tub hlob yom, nws yog zov tsev na. Lub hauv no ces yog ib lub uas rau xua na, cov xua uas xim txhuv los ces poob rau hauv no. Nws mas khwv kawg nkaus, tsis laib mus ua si li. Nyob zov vaj zov tsev xwb nawb. Mam li ntsib nej dua nawb.